Bethunana, without wasting time. Amen. Ndifuna unxiba inantsika namhlanje igown. Amen. Wenze nge-preaching gown. Praise the Lord. Bengingumama namhlanje. Ngoba uyezoshukumisa. Amen. Namhlanje. Amen. Sawuba uThixo uthini ngaye namhlanje. Umama makeze umfundisi ukhetha abahle ngaphambili. Masiye kwimvana kaThixo. Mvana kaThixo. Mandithathe ithuba. Take a wonderful seat, people of God. Clap hands for Jesus. Clap hands for Jesus. Clap hands for Jesus. Mandithathe ithuba ndibulise umpostile, ndibulise befundisi bonke. Amen. Ndibulise abavangeli, omama unoBhayibhile. Amen. Abadala, omama, osisi ladies, king and queen and queens, kingdom kids, hallelujah. Mandinibulise ngegama elihle likaYesu Kristu waseNazaretha, hallelujah. Mandibulele tata, mandibulele ngethuba. Amen. Undiboleke lona kule pulpit, ngoba ipulpit ayonto yabantwana. Hallelujah. Mandibulele elo thuba. Amen. Ngokukhawuleza ndinga yangaxesha. Masiphakameni sawufumana isifundo sethu kwincwadi sikaZenzo chapter 3 ivesi yaqala. Izenzo chapter 3 verse 1. Kaloku uPetros noYohane babenyuka bendawonye besiya etempileni ngexesha lomthandazo, ilixa lesithoba. Amen. Verse 2. Kwaye ke kuthwelwe ndoda ithile ibisisiqhwala kwasekuzalweni kwayo, ababeyibeka imihla ngemihla emnyango wetempile, lowo kuthiwa mhle, ukuba icele amalizo kwabangenayo etempileni. Verse 3. Eyathi yakubona uPetros noYohane beza kungena etempileni, yacela ukuba bayilize. Verse 4. Uthe ke uPetrose enoYohane eqwalasele kuyo, wathi, khangela kuthi apha. Verse 5. Yabagqala ke ilinde ukwamkela into kubo. Verse 6. Wathi ke uPetrose, isilivere negolide andinayo, kodwa endinako ndikunika kona, egameni likaYesu Kristu umNazarete, vuka uhambe. Enkosi. 16. Verse 16. Ngenxa yokukholwa kwigama layo lo nimbonayo nimaziyo, limomelezile igama. Kuphila kupheleleyo phambi kwenu nonke. Praise. Amen. Pray. Inkosi enguba mayisikelele ukufunda kwezwi lwayo egameni likaYesu Kristu. Amen. Amen. Clap hands for Jesus. Take a wonderful seat, people of God. Bendithe tata ndiyabulela. Ukuba ngabana bekunothwa nangoku tata ungathi ukuthi mamkhetha abahle ndiyadlala, andinothi oyini tata. Uthi ndiyayijika le ntetha bendiyithetha ngoba izihlangu zam zikhulu, ziyabhongoza. Haleluya. Yincwadi yezenzo zabapostile. Amen. Incwadi yedinga. Amen. Incwadi yokuhla kukaMoya Ngcwele. Le namhlanje siphethe yona. Suka ifasting mos. Ulindele nantoni enokuhla kule fasting? Jesus. Utshilo utata xa ethetha. Wathi maybe ingayipilo yakho kule fasting. Maybe kungatshintsha izinto endlini kule fasting. Maybe kungaguquka izinto emsebenzini kule fasting. Hallelujah. Ngoba sikule ncwadi yokuhla kukaMoya Ngcwele. Xa ndiza kucaphula, people of God, uYohane noPetros aba kuthethwa ngabo namhlanje. Ngule Yohane wayengumfundi kaYesu Kristu. Ngule Yohane wayethandwa kakhulu nguYesu Kristu kubafundi bakhe. Ngula Yohane wayengavelanga apha kuYesu Kristu ngokuba uyamthanda. Amen. Ngula Yohane ngelinye ilanga mhlangabana uYesu esenqamlezweni wathi kuye, nyana, nanku umama. Ngula Yohane wayenika umyalelo nguYehova uThixo. Ngula Yohane wapositionwa, wanikwa umthetho okuthi uzundijongela into zam. Ngula Yohane uThixo wamthemba kwiinto zakhe zexabiso. Ngulo Yohane ndithetha ngaye apha. Ngulo Yohane wathi uThixo kuye mhlangabane ezawubethelelwa, wathi nanku nyana. Ngoba izinto zikaThixo azijongwa nangubani, azinikwa noba ngubani. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngulo Yohane. Ngulo Yohane wathi uYehova uThixo, gada iinto zam zebandla khona ukuze uzawuphakanyiswa ngexesha elifanelekileyo. Haleluya. Ngulo Yohane. Ngulo Yohane lo ndithetha ngaye apha. Jesus. Uhamba noPetros. Uhamba noPetros kubafundi bakaYesu abalishumi elinambini abakhethiweyo. Simva mfundisi ufula uPetrosi mhlangabana uYesu eqiniwe zizihlwele efundisa phesheya kwentaba phesheya kweGenesarethe. Haleluya. Athi akuba ngaba negqibile ufundisa uYesu, athi akubona umkhombe. Amen. Athi masikhwelele kulo mkhombe sihambe sicande ilwandle ngaphakathi. Haleluya! Ngulo Yohane, ngulo Simon ndithetha ngaye apha. Haleluya! Wathi uYesu, khwelelisa umnatha, ngoba indlela inde esizayihamba. Haleluya, haleluya! Kodwa simva xa embuza uYesu into yoba, bantwana bam, nibambise zangaphi? Haleluya! Wehla uSimon wazithoba ukuqa ngamadolo, wathi, besilinde izwi lakho, silinde uthethe ngezwi khona ukuze sizawukwazi ukwenza izinto abanye abantu abangakwazi ukuzenza. Haleluya, haleluya! Wathetha uYesu ngezwi, wathi, uphosana umnatha ngasekunene. Haleluya, haleluya! Uthi umbhali, bathi uphosa umnatha, kwatsaleka inkitha yeentlanzi, the type of fish ezazilapho. Akho didi la fish elalingekho, because kuthetha izwi. Haleluya, haleluya, haleluya! Kodwa ngoku kutshintsha iphonto, silapha ngoku. Haleluya! Silapha kule tempile, silapha kule ndawo yokuthandaza, silapha kule ndawo yabantu abanemithwalo, silapha kule ndawo yabantu abaqumka intliziyo, sikule ndawo yabantu abalilayo, abathi, size kanye, Nkosi. Sikule ndawo kukho lo mfo uligqiba. Amen. Lo mfo uphila nenkubazeko, lo mfo uphila nesipako, lo mfo ifemeli yakhe imane imthatha imzisa apha kulo mnyango wetempile, kodwa isimanga abangena etempileni, bamane bemzisa, awugqiba bamshiye. Jesus. Haleluya! Lo mfuna esikotile, phethe isitya akhongozela ngaso, because yazi ifemeli yayo into yoba iyafumana. Haleluya! Isenokwenzeka into yoba zikhona iifemeli okanye zingaphi iifemeli namhlanje ezizuzayo ngomane zithatha abantu ziyobamisa ezindaweni, ngokumane ziyojonga ii-positions, into yoba sizawukolektha imali esingayisebenzelanga. Haleluya, haleluya! Uthi lo mbhali, bayangena abantu apha etempileni, bayangena abantu apha etempileni, kodwa ngelanga elilodwa, ngoba kunemini uThixo aziyeka ngabom ukuthi zingenzeki, nozathi akakuboni okanye nozathi akakuva xa uthandaza. Jesus. Into kunayo ukuyeke ngabo, ngoba ulinde ixesha lakhe. Linda ixesha lakho. Haleluya! Uthi lo mbhali, ufika uPetros noYohane, bayangena apha etempileni, bafika uThixo sebalungisile. Amen. Because kungale mini kuzawuphiliswa, ngoba yonke into inexesha layo, yonke into inexesha layo. Haleluya! Yonke into inexesha layo. Haleluya! Uthi akuba uqhelile ukuwacela la maliso. Praise the Lord. Uya kubo ngokwesiqhelo. Uya kubo ngokwesiqhelo. Uthi uPetros isilivele negolide asinayo. Kodwa namhlanje egameni likaYesu waseNazarethe uthi phakama, uthi vuka, uthi egameni likaYesu uthi vuka, uthi egameni, uthi andinayo isilivere because le nto ndinayo ayithengiswa, le nto ndinayo ayithengwa. Haleluya, haleluya. But kodwa into endikunika yona egameni likaYesu, egameni likaYesu uthi vuka, uthi vuka, uthi vuka, uthi vuka. Yile nto izulu Lathi awube ugqibile umsebenzi, lathi awube ugqibile umsebenzi, labonakala limnika igama, athi umbhaleli ngaphezulu kwawo, athi onke amagama lamnika igama elingaphezulu nawo onke amagama, igama elinjengelakhe, igama elithi yebo Nkosi, igama elithi sekuvaliwe livule, igama ongaso alibhalwa nakwaziphi incwadi, alifani nelam igama. Yiyo le nto lathi lakufika kuloo mfo, ha my God, latshintsha isimo, because lithi lawungena emntwini likushiya amakhalane ewile, lashiya amakhalane ewile. Umntu oncedwa umfundisi ligama akafani nayizolo, akafani nesimo esigqithileyo. Haleluya. Eyona nto mfundisi ndiza kuyo into yoba yathi awubona ifemeli yakhe into yoba uphilile, yamshiya wangena ngaphakathi, wangena ngaphakathi wayodumisa esithi makabongwe lo uzayo, makabongwe lo uzayo. Athi uDavide ngenani emasangweni akhe, athi ngendumiso, athi entendelezweni zakhe nibulela, nibulela igama lakhe elingcwele. Haleluya, haleluya. Wangena ngaphakathi akathi ndiphilisiwe mandihambe, akathi Christ Healing Fountain ndenzele mandihambe. Wahlala, wahlala, ngoba uyayazi into edibene negama inzulu. There is a secret upon in the name of Jesus. Haleluya, haleluya. Uthi umbhalo wangena ngaphakathi, uthi wangena. Eyona nto mfundisi ndiza kuyo into yoba ndimangaliswa ngabantu abangaphakathi, ndimangaliswa ngabantu abangaphakathi, ngoba uthe udibana negama bajika bamazi, abazange bamazi, babuzisana ayinguyena lo besimshiya geyithini. Haleluya, ngoba bazi izolo lakhe ebeligqibe egeyithini, but namhlanje God wayirestorisha impilo yakhe. Haleluya, ngoba izinto ezilahlekile, izinto ezibiwe, uThixo uyazibuyisa. Haleluya, haleluya. Ziyabuyiswa izinto, izinto ezaphukileyo owethu uThixo uyazinciba, izinto ezinxungupheleyo owethu uThixo uyazilungisa, isimo sidlakadlaka owethu uThixo uyasilungisa. Yiyo le nto nimvesithi ewe igama limomelezile, uthi ndomeleziwe, andifuni nto ngoba ndomeleziwe. Uthi igama elongamayo, elongama yelingaphezulu kwawonke amagama, uthi igama elinjengelakho Yesu. Haleluya, Haleluya. Xa ngabana unyaka uqala nalukholo olunzima, nalukholo athi umpostile uPawulos, uThixo ithemba elinjenge uthembekile wethu uThixo, athi uthemba linjenge-ankile, uthi yona engenakubhetywa-bhetywa, uthi yona engenakugoba, because sikhonza uThixo oqinileyo. Asikhonzi uThixo, mfundisi, omane lale vuka. Asiphakamisi Thixo omane lale vuka, but siphakamisa uThixo ominjalo. Haleluya. Siphakamisa uThixo ominjalo. Uthi limomelezile, uthi eligama limomelezile, ngoba lithi lawufika igama longame, lithi lawufika kubonakale xa lithe wamamkela uYesu, isitori sakho siyatshintsha. Xa uthe wamamkela uYesu, bashiyeka bebuzana abantu into yoba ibinguyena lo, ibingenguyena lowa. Haleluya. MaKristilas, my Christilas, andizukwenza nto ndithathe, kodwa nalo themba, nalithemba, nalithemba, nalukholo. Unyaka uqala, sikwinyanga yothando, ngoba wethu uThixo wancama unyana wakhe ekuphela kamzeleyo, wancama owethu uThixo ekuphela kwamzeleyo. Haleluya, haleluya. Kuze bonke abakholwayo bangatshabalali, kodwa babe nobomi obungunaphakade. Sinobomi obungunaphakade because somelezwa ligama. Sinobomi obungunaphakade ngoba simelwe leli gama. Haleluya. Athi umbhali, xa ngabana ibona le ntokazi, le ntokazi ithe yawudibana negama yangena isixeko, le ntokazi ithe yawudibana negama kwatshintsha isimo, le ntokazi ithe yawudibana negama kwaguquka izinto. Haleluya, haleluya. Yangena isixeko, yangena isixeko because idibene nomadida, idibene noMesiya, idibene noMesiya. Ithe ungena isixeko ivangela, evangelizer into yababonana pha kum, into andenzela yona onana pha kum. Haleluya, haleluya. Kwathiwa simbonile, sibona pha kuwe. Akudingeki into yoba owethu uThixo akhangelwe, ubonwa pha kum. Akudingeki into yoba mfundisi abuziswe uThixo ohamba naye, ubonwa pha kuwe. Haleluya. Uthi igama, igama twenkulu, igama. Sowuthiya umntana igama, umthiya umntana igama eline ngenjongo, umthiya umntwana igama elineminingi, into yokuba ngabana ngomso uzakwazi ukuma. Umthiya umntwana igama usazi into yoba noba uThixo angakuthatha, uyayazi into yoba ukhona uenkosi apha endlini, ukhona uenkosi apha endlini. Kutheni uzawuthi nguenkosi nje? Ngoba bendithe kule nto itempile kungena abantu abangxwelerhekileyo, bendithe kule tempile kungena abantu abakrazukileyo. Owethu uThixo ngwabantu abakrazukileyo. Yile nto lo mfo wazithoba, wathi oko sizama, wathi oko Nkosi sizama, kodwa besilindele uva izwi lakho sizokwazi ubambisa. Haleluya, sizokwazi ubambisa. Ewe, ewe, ndim isango, angena ngawo amalungisa. Xa ndizawusuka, tata. Xa ndizawusuka, umthandazo unamandla, umthandazo unamandla, umthandazo uqoba izistrong bones ezixabileyo, umthandazo uyeyisa, umthandazo unamandla. My Christilas, masiyeni emadolweni, masiyeni emadolweni outside. Usathana umile, umele iyouth yethu outside. Usathana umile, umele abantwana bethu. Masiyeni emadolweni, pray ngabantwana babantu, pray ngabantwana, ungathandazeli owakho qha. Pray ngenkonzo uThixo akubeke kuyo, pray ngabafundisi ababekiweyo, pray ngompostile omisiweyo, ngoba igama walizisa Cape Town. Athi ndiphethe, ndizisa uThixo, ndiniphathela uThixo enicinga into yoba niyamazi, ngoba izinto zakhe niyazibona uyazenza, but animazi. Haleluya, haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Silivere negolide asinayo, asinayo. Yimali lesingenayo yothenga, ngoba ipower kaThixo ayithengwa, ayithengwa ipower. Yile nto ubhaliweyo wathi akubona bephilisa abantu, wathi nam nantsi imali ndiyayithenga. Kwathiwa mka Sathana nemali yakho, ngoba sithwelanga apha iproblem, asithwelanga iproblem, siphethe into engaphathekiyo iproblem, siphethe into abantu abayisabayo, eyoyikwayo. Haleluya. Iproblem siphethe into eyaphula izinto, kuthiwa sekugqityiwe, kuthiwa sekugangathiwe ngawe, but avele wethu uThixo, because uyiumbrella, uyishield. Sihamba nje sikwi-covered because of igama, because of igama, because of igama elongamayo, because of igama elithi sele uxakekile, ungayazi isimo ojongene naso, into yoba uzawugqitha kanjani, but wethu uThixo akuxhophozelise. Haleluya, haleluya. Ekhaya ukhe wakhona umuntu oligqiba? Xa ndizawusuka, ukhe wakhona? Bendithe yashiyana amagqiba, ukhubazeka, uhlele esitulweni, but ufumanisa into yobukhubazekile, ukhubazeka, unamehlo obona, but ufumanisa into yoba waboni, ukhubazeka, unengqondo, but ingasebenzi because ukhubazekile. Kodwa vuka, ndizothi vuka ekuseni, ndizothi vuka, ndizothi vuka, ngoba igama laba mayeza naligama elingaphezulu kwawonke amagama. Ndizothi phakamisa, ndizothi phakamisa, ndizothi phakamisa, ngoba wethu uThixo wabethelelwa, wabethelelwa for ezethu izono, savuka ngenxa yovuka kwakhe. Yiyo le nto sithi ubhale ilizwi lomnqamlezo, athi kodwa libubudenge kubantu abatshabalalayo, apha kuthi ligawa amandla because sivukile. Haleluya, because sivukile, sivukile. Wake up, because Jesus umile. Jesus umile, wake up. Vuka. Vuka. Nali igama. Nali igama. Mhlawumbi uyalazi. Because ubukhe walifumana. Kodwa wazenza izinto ezinxamene noba ushenxe kulo. But ekuseni ndizothi wake up. Thathisa. Hallelujah. Ndizothi thathisa. Thathisa. Ungatyhafi. Ungatyhafi. Ngoba thina sinikwanga moya wabugwala. Owethu uThixo akasinikanga umoya wabugwala. Hallelujah. Hallelujah. Bendisabalisa mfundisi. Ekhaya ukhe wakhona umntu olenxeba. Ukhe wakhona umntu olenxeba. Ekhuliswe ekhaya. Esenzela izinto ekhaya. Hallelujah. Thina sidlakazela because owethu umazali abefuna uneso sister bakhe. Amen. Hallelujah. Wakhula ekhuliswe ekhaya. Yes. Sithatha into yoba uphila nenkubazeko. Kuthiwa abantwana bekhaya xa befuna into kuthiwa yimani, ngoba kaloku kukho lo uzisiweyo apha ekhaya. Nina bosini ngabantwana bam, nizawuunderstanda. Amen. Lahamba ixesha, abazali bahamba basishiya, sagadiswa kubantu becinga into yoba soyama ngabo. Jesus. Haleluya. Kanti apha ekuhambeni inkubazeko ayikho sezantsi, sengqondweni. Haleluya. Kanti amantshontsho elikhaya ephela nje yinkubazeko yomntu yengqondo. Uyabala ehleli nje, uyabala, kuthiwa xa kutheni kuwe, athi nabo abantwana bakadadewethu. Haleluya. Ulibele into yoba kwasesizalweni uthi umprofeti ndandikwazi, uthi ndakubekela bucala. Haleluya, haleluya. Ndithethe ekhaya, thethe komnye, thethe ekhaya. Kanti uThixo uyabala, kanti owethu uThixo akalali, akozeli. Jesus. Haleluya, haleluya. Waenda up eshiya ufefe lukaThixo because of kunalo mntwana ubekelwe bucala lizulu, kunale nto ndingayaziyo yadalwa kuThixo. Haleluya. Ndithetha ngam, ndithetha ngam. Ulibele into yoba uThixo usibekela bucala for the reason. Amen. Thixo xa eza kuphakamisa, kudingeka into yoba amakhalana awawise. Thixo xa eza kulungisa, kudingeka into yoba abanamatheleyo kuwe bakushiye. Thixo xa eza kulungisa, kuba intlungu nonxunguphwalo, kanti uThixo uyakulungisa. Jesus. Haleluya, haleluya. Ulibele into yoba wethu uThixo akalali, kunomntu owathunyelwayo from Cape Town, from PE to Cape Town, ukuze imiphefumlo yethu, imiphefumlo yenu izawusinda kumakrele akhamisileyo. Haleluya. Ngoba izulu lanithanda, not by mistake into yoba ube lapha. Not by mistake into yoba ube kolu luhlu lolungiselelo. But open your heart and say, Lord, kulo nyaka ndibaxolele khona ukuze izinto zakho ziza kwenzeka. Lord, ndibaxolele ngoba ndibonile into yoba bekufanele kukhubazeka mna ngokwengqondo. Kanti owam uThixo wandibekela umntu, wandibekela umntu, umntu ongahambanga ethenga i-anointing, umntu ongahambanga ethenga ipower, umntu ongahambanga ethengisa ioyile, umntu ongahambanga ethengisa iityiwa, ngoba iityiwa ziyabola ziba manzi endlini zingawenzanga umsebenzi, ikumanzisela indlu, uhambe ubheke kwezinye iindawo, uthi wawuhlala apha endlini ishiyeka iplastiki ishukuma phezu kwewardrobe because ukhangela uquick fix. Don't go kufix kwiinto ezikhawulezayo. Wait, wait, wait for igama, wait for igama lizokwazi ukuphakamisa. Wait for igama. Maybe tonight ubusowusithi, Thixo, zonke into zam zifile, zonke into zam zitshabalele, but unyaka uyaqala. Vuka, vuka, naligama, naligama. Jesus. Haleluya, naligama elingaphezulu kwawonke amagama. Amen. Even phantsi kwamanzi, mfundisi. Amen. Liyaziwa ngoba lithi xa ufika lenza inyakanyaka, lithi nawufika izinto zibe nguqhusa ngenxa yegama. Linguphunyuka bemphethe, alibambeki, lisepha emanzini. Haleluya, haleluya. Ndizothi vuka, nalo kholo, nalithemba, unyaka uyaqala. Don't give up, wait, linda apha eJerusalem, linda ukwambathiswa, linda ukwambathiswa, linda ukwambathiswa. Uthi noba ngabani uyahamba uyofaka izinto zakho, uthi xa uzawufika uthi, "Ngegama lakho Yesu." Ebeshilo umfundisi ukhetha abantu, wathi, "Ngegama lakho Yesu," ngoba onke amadola ayagoba. Haleluya, in Jesus' name.